Hello friends, welcome to Ashwin Kitchen. Matre namaskar. Ini onji manpuga bananas. Nekkabordu ingredients: banana red, chocolate Hershey's syrup, bakka Trupti peru, no kene pradalaji without kene, sakkare onji moji spoon adu, cashew ante, badam ante, bakka ice. Ice cube la badali, ice cold water la badali. Then onji lota dittini cold water. ಅಂತ ಪರಿಚೋದಿದ್ದು ಕಟ್ ಕಟ್ ಅಂತ ಪಾಡ್ಬೇಕು ಇದು ಮಿಕ್ಸಿಡ್ ಪಾಡ್ಕ ಗರ್ರ ಚೂರು ಗರ್ರ ಯಾಕ ಪೊಕ್ಕ ಪೇರ್ ಪಾಡ್ಕ చక్కెర పడగా పేర్ల పడగా ఐస్ క్రీమ్ పడగా చడపచ్చిగా రెడీ ఆడు ಕ್ಯಾಶ್ ಮಾಡ್ಕ ಮೇಲಿದು ದಮ್ ಪಾಡ್ಗ ಮತ್ತೆ ಹಸಿ ಸಿರಪ್ ಪಾಡ್ಗ ಚಾಕ್ಲೇಟ್ ಬಾಳ ಟೇಸ್ಟ್ ಹಾಕೊಂಡು ಮತ್ತೆ ರೆಡಿ ಆಡು